Хӗрлӗ автан 42 хутчен ташша янӑ. Ҫулӑмра виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Чӑваш Енре иртнӗ вунӑ талӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗччен республикӑра 42 хут вут-ҫулӑм ялкӑшнӑ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ку пӗр пушар сахалтарах. Асӑннӑ тапхӑрта вут-кӑварта виҫӗ ҫын вилнӗ. Ҫак вӑхӑтрах 2021 ҫулта 11 ҫын ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Хӗрлӗ автан ташланин сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Ҫулӑмпа тимсӗр пулни, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнманни, электричество хатӗрӗсем юсавсӑрри, кӑмакасене тӗрӗс усӑ курманни тата ытти те. Ытларах ҫуртсем, мунчасем, хуралтӑсем, лавккасем, тимӗр утсем кӗлленнине палӑртмалла. Уявсене республикӑра пурӑнакансем сирпӗтекен хатӗрсемпе илемлетеҫҫӗ, анчах та хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмасӑр вунӑ ҫын хӑйсен сывлӑхне сиен кӳнӗ. Вӗсене ҫийӗнчех медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. 50 ҫынна яхӑн вӗрсе хӑпартнӑ ҫунасемпе ярӑнса шар курнӑ. Вӑл шутра 30 ача. Телее, пурте сывӑ. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсенче 32 инкек пулнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла сивӗ тата вӗри шыв тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Кӑлтӑксене пурне те пӗтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.